Croeso nôl ato ni, reit, ni wedi cyrraedd y gegin erbyn hyn gyda Nerys, a fe ges i neithiwr. Nifer ohonoch chi wedi cael un ddod, dwi'n siŵr, o beth dwi'n sôn. Wel, Cino Rost, a mae'n debyg bod yr wythnos hon, yn wythnos Cino Rost. Nerys, yn bryd yr un mor bwysig a phoblogaidd a beth oedd e, falle rhaid i gawd yn ôl? Odi, bendant fi'n meddwl, mae pawb yn joio Cino Rost, a falle erbyn hyn, i ni'n bita nhw dim jyst ar ddi Sul, ond trwy gydol wrthnos, mae wedi dod yn rhywbeth mwy cyffredin erbyn hyn. Mae deg i ddim ar rhan fwyaf, ni wedi tyfynu efo rhyw Cino Rost pob di Sul, do? Ydy. Mae'n draddodiad yng Nghymru, beth bynnag, a mae'n dal yn dipyn o draddodiad. Ond mae'n bryd, dwi'n chyfygu, sy'n esblygu, dwi'n mynd i newid. Mae pobl yn ychwanegu rhyw bethau bach ac yn moderneiddio fe. Ydy, hollol, a dyna beth yw'r reseit sydd gyda ni heddi. Defnyddio QR, pawb yn licio QR, plant yn licio QR, yn dyn nhw. A roi gled yn un eithaf. O, nadi. A ni'n mynd i roi twist bach iddo fe. O, edrych mlaen. Felly, cyn yn bellach, dwi'n dangos yn hun, wan. Ar y fwydlen gen i ddoe, gen i cig oen, oherwydd, mi nes i ail greu y pryd nath Elwen greu mae'r prynhawn da dydd Gwener. Na i gyfadda, dwi'n lle cweit mor flasus, ond o'n i wrth y modd, mae o yn hyfryd, a flasus iawn, felly dwi ar gymell, os ydych chi adra, fynd i gael yr asais ar y wefan a rei cynnig eich hunan. A Nerys, dwi'n siŵr bod ti'n brod iawn bod ni'n mynd ati i ail greu? Dyn ni'n gwrando ar eich cyngor. Wel, da iawn, mi'n falch i glywed bod chi'n gwrando ac yn mynd... A nes i Cino Rost, o'n i'n mynd teimlo bod rhaid i dynnu llun, achos o'n rhywbeth sy'n digwydd yn eith amal yn tîni, ond ti'n modd, stori arall. Oce, dwi'n un o ddangos yr hun, iawn. Nôl yn un at heddi na te, y QR, dyna yw prif gynnusin y Cino te fan hyn, ie? So, mae dy fi QR maes fan hyn, a be fi wedi wneud yw rhyddhau'r croen rhwnt y frest a'r crôn, a llwch chi ddefnyddio hwn trwy fwrw llwybren fel hyn, just o dan y crôn. Ie, just gweithio fe drwy. Beth ti di roi o fewn just pesto. O, reit. Prynu pesto, so mae'n syml iawn, mae'n eitha cyflym i baratoi. So, Mae pesto adra catra sy'n gallu dod digon hawdd i hunan, ond ydy o cystal mewn jar mewn siop ag ydy o adra? Wi ddim yn meddwl ni, mae rai fi weid. Wi licor basil a fresh. A mae lliw yn wahanol hefyd, mae'n lot fwy llachar yn ei we. Ond mae'n ddigon da. Ie, pine nuts a parmesan a olew olewydd. Ond mae'n ddigon da. Reit. Ti'n mynd i wneud un, de? Wrth nesaf gallwch chi'n llun o'n mistoi. Wedyn ni sydd lemon drosto fe, a ni'n mynd i roi lemon hefyd yn... twll bach mewn fan hyn, a gweddill y lemon. A'r lleithder wedyn, fydde ti'n teimlo sy'n, gyda'r lemon a'i gadw fe'n... A mae'n helpu i wneud yn dynner. Ti'n mwyn nid bod eisiau'r QR, ond garlleg wedyn ni, 4 ewin o garlleg. Fi'n troi fe wedyn i gori weired, achos ein ni'n mynd i goginio fe fel hyn i ddechrau. Oce, pam hynna ta? Wel, achos bod e'n cadw'r frest yn llaeth, ti'n mynd yn moes neis. A wedyn ni fyddwn ni'n troi fe. A wedyn ni, un wyn sy'n wedi dorri'n cwarteri ag mewn 8 darn. Tatws newydd. Di'r tatws yn ferwi o gwbl gyntaf neu... Mae'n mewn fel ma nhw. So mae'n rwydd o ran, ti'n modd... Felly olew y QR yn coginio'r tatod, ydy fe? Odi, mae'r olew... Wel, fyddai'n rhoi stoc nawr, achos mae'n debycach i pot roast. Lle ble ti'n defnyddio mwy o stoc i goginio, mae fe'n coginio o fewn y stoc, ti'n modd. Felly mae'n cadw fe'n llaeth. Digon o halen y pibr. Achos lle ddechrau falle beth sy'n rhoi pobl off i wneud Cino dy Sul. Mae eisiau dipyn o amser, achos mae eisiau paratoi'r llysiau. Mae eisiau ti fod yn y tŷ, yn dys e? Ar ffodus, ar ddi Sul nawr, dyw pobl ddim getre, yn dyn nhw. Mae yna dosbarthiadau, mae yna chwaraeon, felly wyt ti ddim getre'n draddodiadol. Felly mae rhywbeth fel un wedyn yn fwy apelgar sy'n ni'n dychmygu, ydw e? Ydy. So mae hwn yn hanner y stoc. So 100 ml stoc a 100 ml o wyn gwyn. A dyna ni. Mae hwn yn bawr o fi mewn i'r ffwrn. Ffwrn eitha eisiau 130 nwy rhif 2 am ryw awr a hanner. A wedyn ni'n troi fe ochr arall. Tynnu'r clawr oddi wrtho fe, a wedyn ni'n gadael ei frowno. Lle clawr, ffoil dros... Ie, ffoil neu clawr. Gyda hwn, mae dy fi glawr... Glawr gwydir neu clawr mawr, ie. Ie, ti'n meddwl rhywbeth fel a. Ond wedyn ni, ar gyfer y llysiau wedyn ni fi'n gyda fe, wedi paratoi lot o llysiau fan hyn. Felly, llysiau'r canolfwr, fi'n torri'r ein bach, mewn siap bach yn wahanol. Llwch chi'n neud hwn da moron hefyd, fel bath o buttons i nhw, ond maen nhw'n bach yn wahanol i'r siap arferol. 2 gorbwmpen fyna. A aubergine neu wylus, mae hwnna'n mynd mewn. Wedi dorri'n ddarnau. A wedyn ni pupur, llwch chi just, mae 2 puprin dy fi fyna. Lliwgar iawn. Ond llwch chi ddefnyddio, chymod, just rhai coch neu gwyrdd, be bynnag sydd gyda chi. Troi hwnna'n dda.
Mae hwnna'n neud Mediterranean i gael amdano papur ydy. Ddim yr panas traddodiadol sy'n ni'n gael at a hefyd, dwi ddim, son i wedi cweit wedi cyrraedd na to. Dim cweit mor digon gaeafol eto. No, fel heddi, na, dwi'n gytuno fel arfer, felly Eitha mwy heddiw ni. Ydy. A felly olew o lewydd a halen y pupur a wedyn ni, mae dy fi thyme fresh fan hyn i flasu fe gyd. A newn ni droi hwnna. Fi eisiau droi hwnna bant. Felly bod yn berwi. Ti'n cael gen ni droi rhywbeth hwnna'n iawn? Na, fi'n iawn na, fi'n meddwl. Mae'n haws wneud e mewn bowl am fan hyn, neu mewn bag plastig, achos rwy'ch chi orchuddio fe gyd, yn ytrach na jyst roi fe... Ei ysgwyl o'n bag, de? Ie, ar y hambwr. Felly, hwnna mewn, cael ei rostio ar res isial, pryd wrth bod chi'n troi'r ffowlyn lan. A wedyn ni ewn ni mewn, a mae dyn ni'n... Ni wedi paratoi yn barod fan hyn. Felly dyna'r ffowlyn. Fi wedi rhoi rhagor o pesto arno fe. O'n i'n mynd i weid, o'n i'n meddwl falle bod wedi dod mas o'r clôn, ond wedi dianc. Felly ar ôl droi o drosodd os ti'n gorchuddio bach fwy ar y top? Ie, na ti. A wedyn ni, dyna'r llysiau wedyn ni, hos, mae'r rheina wedi coginio. So wna'i dorri darn fan hyn i chi. Just amser dy fi. Mae'n edrych yn anhygoel chwarae teg. Fel un o hwn, dwi'n gwynar. O'n i'n mynd i weid fydd ail y wan Gwynedd yn ail-greu campaeth neris. O, reit. O, dyna ni peth. Di Sul nesa nos eisiau ti. Di Sul nesa, oce. Byddwn ni'n disgwyl gwerthuniad ewen. Fe pawb o draw i hi di Sul fan, mae'n siwr. Gael o cynni. Mae neris wrth i fysi yn gweini y cyno rost i ni fan hyn.